أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Awak, mak awak, dak juo awak suruah lah tu, tu dak pandai motor lah tu. Tu tugas awak lah tahu lah itu. Lah, jadi aneh ndak semua orang meninggal dunia, Allah dan Rasulnya mengatakan, bah, putuihlah sagalo ibadah orang meninggal. Ambo ulangi baliak, putuihlah amal orang meninggal. Ulang baliak, Bapak Ibu. Kalau maningga seseorang, putuih amal urang maningga. Nan maningga kini laki-laki padusi? Padusi. Nah, mandeh kito lah maningga dunia. Nan putuih kecek Nabi amaluhu, amal urang nan mati tu putuih. Arti kato urang mati tu ndak bisa sadakah lai doh. Urang mati tu ndak bisa puaso lai doh. Urang mati ndak bisa haji umrah lai doh. Kalau awak nan tibo ko kini ko, iduik ko mati? Bisa ndak awak kiro-kiro mansadakahan, eh? Bisa awak mampuasoan, eh? Bisa awak mahajian, eh? Bisa awak maumrahan, eh? Nah, hati-hati, nan putuih hanyo karajo urang mani. Iya, iya. Awak masih bisa maumrah, eh, Pak? Ambo maumrahkan ayah jo induak dan guru ambo. Hanyo ambo barangkek dengan urang rumah, bisa guru ambo. Lalu lai, insya Allah target ambo, nah, bulan depan, bilo ambo barangkek akan maumrahkan guru-guru lai. Nah, kenapa, Tuangku? Inilah Muslim. Kenapa urang maningga tu dalam agamo kito masih maharapkan bantuan urang iduik? Kecek Nabi, Pak, "Mal mayyiti fil qabri kal ghariki fil bahri." Bahri tu lauik. Urang maningga dunia tu ndak ubahnyo bagaikan urang nan karam di lauik. Urang karam di lauik ko nyo ndak paralu apo-apo, nyo ndak pandai manga-manga doh. Nan paralu deh bantuan urang nan indak karam, pasti tu, Pak. Awak kan urang tapi lauik ko, atau guna deh awak ni. Urang kalau karam ndak ado paralu ciek lah ajo. Ndak paralu anak e juo doh, ndak paralu kakak e juo doh, ndak paralu sia juo doh, nan paralu dinyo bantuan. Kalau urang mati ka maningga, nan paralu dinyo muslimin dan, danga Jumaik, ko musajik ko salah. Hari Jumat ambo yakin 70% anda mendengar, "Allahummaghfir lana walil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal," ha, kan itu doa wajib tu pada saat wajib, kalau ndak dibaco doh, maka khotbah tidak sah. Itu hukum. Maka, kalau seandainyo urang bodoh berpendapat bahwa yang mandoa tu anak saja, itu bodoh. Kenapa bodoh? Awak kan punyo nalar. Apakah urang maningga tu punyo anak sadoalah, eh? Urang mandue ado maningga, Bapak Ibu? Eh, urang mandue ado maningga? Ayo tonde lai je. Eh, urang mandue ndak ado baranak doh, Bapak Ibu. Sia mandoa ne kalau dituruikan pandapek urang bodoh. Urang bodoh berpendapat ni nan mandoa ko anaknyo nan bisa je. Mangkatik lah pai pagawai, mubazir doa yang ndak ka sampai ka doa je. Paja tu wajib dihancurkan keyakinannyo. Lalu nyo dia lah iduik. Kenapa? Itu akan dalilun mudlilun, akan manyasekkan manusia. Bana sasek awak ni. Besok awak badoa samo ni ndak doa je. Besok nego hari, manuju hari, mangko puluah kini ndak je. Apo yang terjadi tu? Biaso ipa bisa doa tibo manuju hari, kini ndak doa dah. Asa buah ko, gara-gara pendalaman kaji ndak mantap. Karano kaji ndak tantu, karano paham ndak salasai, karano Islam tidak sempurna, mangko taikuiklah di urang nan indak beragama. Sia namuah ko? Urang nan indak baagamo. Kalau kami nyo Pak Desa ndak amuah baikuik doh tanggo. Awak aruih arah Nabi jo ne, eh, ndak bisa. Ndak bisa, Nabi ndak pernah makan lontong katupek tunjang di Kertaji doh jo. Ado lo paja dek salah tiru, tatiru bantuak Nabi. Ndak bantuak Nabi ditiru baa tu, ancak. Pakaian Nabi ditiru baa tu ko, sunnah. Jangguik Nabi ditiru baa tu ko, bagus, ancak. Ambo mau tiru jangguik Nabi. Tapi ndak sapanjang jangguik Nabi dah. Bilo awak ka pai manyikek jangguik tu lah sajam lo bagus tu. Sangine, bukan ambo ndak bajangguik, cuma dek bacukua nyo, Pak. Nampak nyo ndak jangguik ambo samo panjang ajo jangguik awak nyo ko. Ah, jadi sasek-sasek urang bajangguik sasek, itu awak namonyo indak punyo ilmu. Jangguik sunnah Nabi. Sawa jingkrang sunnah Nabi. Cuma awak urang Minangkabau, kalau sentiang sawa model ko apo namo e? Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Salah, ndak ado lai salah lah, Pak. Jingkrang ko sunnah Nabi. Baa mangko Nabi jingkrang sawa ko? Nabi jalan kaki, tai unta, tai sagalo macam bajajaran, maka di padang pasir, makanya sunnah mangkek lah kuah. Kenapa? Debu banyak, kotoran sambuah, mangko model ko. Kalau kini baa ko ndak model tu, Ngku? Ambo punyo mobil, ambo punyo oto, Bapak Ibu. Untuak apo sawa jingkrang? Cewek ciek sarawa ambo. Kain ambo labiah 50 buah, ndak caliak, caliak rumah ambo. Ambo ndak mamanggak, kan? Ambo mangecek angke awak, itu dek tahu lo awak, eh. Iyo. Nabi, Pak, pakaian Nabi duo, yo, Pak. Kalau dibuek model ko jo baa carito e beko lai? Ah, mako jingkrang. Makan sajamba basamo tu ko sunnah Nabi, benar. Betul sunnah Nabi. Tapi urang kini jajok mancaliak ko. Cubolah. Ko Pak Jorong, Pak Desa, mak rumah, sumbang sajo. Ambo makan. Ha, cubo Pak Desa makan, Pak Desa nan sudah ambo makan ko. Nan sudah ambo kacau-kacau ko. Yo nasi sapiriang awak baranam mangacau baa gitu. Ambo ndak manyalah doh, buek lah. Cuman awak den ndak tahu mukasuik e mah. Baa mangko sajamba tu Nabi makan dulu tu ko. Zaman dulu darurat, tujuannya apa? Tujuannyo mancaliak umaik. Ko umaik jo, dengan makan sajamba ko tahu ko jo. Nan lobo e nampak ko jo. Nan cangok e nampak ko. Nan saba e nampak ko. Ko nan saba tu, kalau di adaik Minangkabau dalam hidangan bajamba jo, ndak buliah awak maambiak samba taangkek panggua. Tu adaik Minang tu. Samba diadokan nan diadokan, diangkek panggua, balatuih supuik je lah ka. Dek manjangkau balatuih kantuik lah ka. Ah, adaik awak jo, nan tajangkau dek awak itu nan ka model itu adaik Minangkabau. Tu baa Nabi makan sajamba ado hadis itu ko. Memang ada hadis, ada. Tujuan Nabi ingin melihat umat. Kalau nan akok itu, Pak, ko di muko ado urang, anu dijangkau, anu salah kaikek urang. Ndak tahu bulu katiak ka jatuah, ndak tahu itu dah. Ah, ko paja lo cangok, Pak. Ah, nan lobo itu ko, urang ambiak ciek, cubo dak nyo tigo urang ambiak, disalek dek lo siko ciek, ah. Ah, tu guno Nabi untuak mancaliak situasi dan kondisi. Di awak salah tiru, ndak tahu mukasuik. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, ndak ado nan salah cek alah itu doh. Cuma nan salah hanyo pemahaman. Semuanya sunnah Nabi. Makan bersama sunnah Nabi. Celana jingkrang sunnah Nabi. Bajangguik sunnah Nabi. Cuma kadang-kadang awak ado nan indak paham, mako basalisiah awak dinyo. Semoga kito paham dan paham. Dikalo maningga seseorang tadi, kecek Nabi, putuih sagalo ibadah urang tingga, indak putuih sangko awak nan iduik. Mangko kito nan iduik, sabagaimano nan biaso kito buek siko, sudah takziah kito badoa basamo-samo, semoga arwahnyo diampuni Allah. Amin ya rabbal. Nan kaduo nan indak putuih, yaitu Bapak Ibu yo, sadakah jariah salasai ciek. Sadakah jariah dianggap salasai, awak paham? Sadakah jariah tu apo ngko? Ndak sadakah jariah, ndak beko ambo pulang diagiah sadakah, ndak itu lah. Itu ndak sadakah jariah. Nan sadakah jariah ko sadakah yang bermanfaat adanya. Contoh, wak wakafan tanah sameter untuak musajik. Lah maningga urang tukang wakaf, jo lai pakai urang jo surau tu lai, tetap mangalir. Baju pakaian ado nan rancak, wak sadakahan ka urang miskin, bamanfaat di urang tu, salamo bamanfaat, pahalonyo mangalir. Urang mambuek surau, wak bali keramik sakotak, sakotak tu 68 ribu, 70 ribu. Salamo keramik tu dipakai urang juo, si mayat dikubur dapek paha. Ah, itu makasuik. Yang terakhir ni, ndak putuih ilmu yang bermanfaat. Ditunjuakan anak mangaji alif duo di atekan. Alif duo di atekan, duo di bawah, in duo di dapan, un. Ndak barang urang ni ndak pandai. Kalau awak dulu apa? Ali duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Jin dan jun. Sampai kini, Pak, kaji wak itu jo lai. Badona danguang kaji wak, nan bari duo tetap an baconyo. Di bawah in, itu namonyo ilmu yang bermanfaat. Apolagi ilmu solat, apolagi ilmu kebatinan, ilmu bagaimana dengan Allah, PR awak tadi. Kalau itu ditunjuakan guru. Seperti inyiak Tuan Syekh Baruddin, Pak. Caliaklah, bakacek inyiak Amka. Itulah nan akhirat, eh. Lah sakian 470 tahun inyiak Syekh Baruddin meninggal dunia, namun pahala tetap mengalir kepadanya. Caliak, Ibu, baribu urang ziarah. Kenapa? Orang mempunyai suatu keyakinan bahwa menziarah makam ulama akan mendapatkan berkah dari la ilaha. Sia nan indak ziarah ko? Tantu urang nan indak baguru. Guru e ndak ado, sia ka diziarah ne. Awak bako ziarah ka guru, bako ziarah ka induak, ka bulan puaso, karano induak awak, karano guru awak, karano nabi awak, ka Makkah sasampik-sampik balai, anak rajo dilaluan. Bako manjapuik urang 25 juta ado pitih awak, kok ongkos umrah ndak ado pitih awak. Alangan apo banyak? Alangan banyak, ando ndak, oh, siang lo kiro. Alah, baru tibo, baru alangan ke je. Cewa kok kaji awak, alangan banyak je tadi tu. Ah, cubo pikir-pikir ni, bara nyo pek urang alangan 40. Bisa tu. Barani tu. Pek ongkos ziarah ka makam Rasulullah bara? 21 juta. Payah, eh. Alun ado je anu yang tu lah. Anu yang ndak ado, antah yo awak payah je. Ado tembak, ado patuih, bah. Patuih murah manembak ni, Bapak Ibu. Ah, cubo kito bayangan, kenapa untuk urusan dunia ndak ado kayu janjang dikapiang, Mak? Mamak-mamak pusako sumando. Kalau urusan dunia ndak kayu janjang dikapiang, ndak amuah kini bisuak, ndak bisuak lusa. Ndak talok dandang diayek digurun dirangkaan. Baa kecek ko ndak amuah, ah, masalah, eh. Anu, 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 sanak, eh, ado di Padang, dituruik ka Padang. Asa mukasuik sampai di Amang Pacak ini urusan dunia. Kenapa urusan akhirat? Ujan je sangenek takziah ndak tibo doh. Ujan je ari musajik ndak ado wirid doh. Sumbayang magarik baduo tingga lai. Sabanyak ko urang di Kota Pariaman, cubo survei magarik jo subuah suah. Ah, kato seorang orang ahli hukama, kalau kamu ingin mancaliak orang Islam, caliaklah ari rayo haji jo ari rayo gadang. Nampak urang Islam sadolah di musajik. Tapi kalau mancaliak engkau akan orang beriman, tunggu lu, teh, ya. Eh, tunggu lu, teh. 5 minit je, mau ngaji, teh. Sanak mamanang, mau. Wak kalau mangaji diganggu tu ndak bisa je. Awak konsentrasi wak, disiplin jak dulu lah diaja di waktu STMK dulu, Bapak Ibu. Ambo anak STM, Bapak Ibu. Lah, elok baliak, Bapak Ibu. Disiplin tu harus kesampaikan 0 derajat koma sekian ke disiplin tu, Bapak Ibu. Dah, ambo duo tigo, disiplin tu memang akurat pangkal keberhasilan. Cubo liek, maaf, Ibu, 5 minit lai ambo tambahan. Jadi, persoalannyo apo kini, Ngongko? Persoalan intinya apa? Kenapa urusan dunia kita berpacu, sementara urusan akhirat kita lupakan? Walal akhiratu khairu abqa. Inna haza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Mu. Urusan di dunia jo sabana babayo. Ndak dapek kini bisuak, ndak bisuak lusa. Tapi kalau urusan akhirat, bara surau aja, antah baa lai. Kalau ujan. Kalau mancaliak urang beriman dan bertakwa, caliak subuah pagi ka surau. Beda, Pak, urang Islam jo urang beriman, beda lah. Kalau urang Islam tu mau rayo, caliak ka sajik. Malimpah sampai ka labuah, Pak. Tapi kalau mancaliak, tu urang Islam sado itu jo. Islam je itu nyo baru. Tapi Islam yang beriman dan bertakwa, ah, caliak pagi bisuak ka musajik. Sumbayang gayo kan pagi tu. Aniang, ah. Sia tu, Mak? Tapi kecek ustaz tadi, caliak subuah je, aniang urang. Nyo dek urang tu, Mak. Tu kan aniang, eh, taraso dia, Mak. Tu bangih, Mak, kan? Ayo. Masya Allah. Lah, oke, Bapak Ibu, ini wejangan yang ambo singajo sampaikan hari ini. Ambo ndak pernah memprogram ka mana jo pai mangaji, cuma ambo punyo satu keyakinan, apo nan tasabuik di lokasi, itulah razaki lokasi itu. A nan tasabuik dek ambo di tempat pengajian, itulah razaki situ yang diasiangkan oleh Allah. Kami berdakwah takkan pernah maasingkan-asingkan dan merencana-merencanakan. Kenapa tu? Sabab rencana yang tidak sesuai dengan fakta, itu akan menjadikan manusia tidak paham. A nan tasabuik dek awak dalam mangaji tu, ah, itulah razaki urang situ. Model itu kami mangaji, Bapak Ibu. Lah, jadi pastikan sabalun kito manyusul mandeh kito nan bapulang ka rahmatullah, a nan kito pastikan abihan sagalo doso. Ndak ado gadiang nan indak gatak doh, Pak. Ndak ado manusia nan indak punyo salah. Dima urang nan indak badoso di dunia ko? Semuanya badoso. Kullu bani Adam khata, seluruh anak cucu Adam badoso. Kalau ka mati, abihan doso. Ba sagalo urang siko, iyo lai ka mati wak sado alah, eh. Oi, dunsanak ambo laki-laki padusi, iyo ka mati wak sado, eh. Ado wak badoso? Ah, tu mangko ulun mati deh tu. Jadi kalau ka mati baa ko, abihan doso lo. Bialah sanginek gai ibadaik wak, bapak-bapak, dunsanak, pemuda. Bialah saketek gai ibadaik wak, pi doso lah abih. Palo caro engko, ah, tu nan paliang murah maabihan doso. Doso wak, kalau ka diabihan saparti urang manyasah, awak harus tahu dulu jo nama kain nan kumuah, nama nan barasiah. Kok ndak jan manyasah je. Lah disasah je tiok ari baju. Dalam lamari dikaluaan disasah jo. Urang gilo, eh. Urang tukang laundry mujuak, eh. Masuak ka laundry sado tantu, eh. Kan nama nan tibo siko lah jaleh urang, nan barasiah dak ka disisiah, tukang laundry tu lah. Suai dah lah, eh. Nyo etong kilo, nyo 4.000 sakilo je lah tu. Iyo, laundry, apo. Nah, jadi awak harus tahu dulu, doso awak tu apa dan bara. Doso awak kalau di Ampalu ko ndak banyak doh, Pak. Di Ampalu ko indak. Di Ampalu ko doso ambo caliak tigo je, Pak. Kalau di nagari lain ampek, Pak. Siko tigo dosonyo. Nan partamo doso tubuah. Ado awak batubuah sado alah, eh? Oh, lai ado babadan? Badoso. Nan kaduo, doso nyawa. Lai ado awak baangok sado, eh? Nan katigo, doso hati. Lai ado awak bahati sado, eh? Doso tubuah namonyo pa dateh pa, siak dateh siak. Pa. Doso nyawa namonyo sin bawah si, ra ya bawah riak si. Doso tubuah, doso nyawa, siriak doso ati, mim dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak muna. Baa caro maabihannyo tu, Ngku? Ah, bilo urang maningga sakali lai awak abihan. Awak ngaji nan sarami-rami ko kan bilo urang maningga nyo ndak pabali. Kalau irik di surau ni sabanyak ko awak tibo. Lai, sia nan pembohong, pembohong bana. Bilo urang irik di surau sarami ko. Wah, den tak tekan surek perjanjian di. Awak lo ka dikicuah, ngeneng barulah mangicuah. Kok gadang nanti baranak lai baa cito e. Hati-hati, pembohong jangan dipelajari, nyo kan tiba sendiri. Ambo lah manyerupai, Pak. Kalau kota Pariaman ko, Pak, lah mutak ambo sudah, Pak. Bateh e, urang e, komposisi e tahu mah, Pak. Ma bateh Piaman ko, kalau kini lauik, kalau kini Kuraitaji, kalau kami Sampek Toboh. Jan mamain Bapak kini sabalun ulahan. Kalau ndak picayo, survei lah. Bara urang ni tahu bara anak ketek, bara wajib sumbayang, bara musajik nan iduik, bara surau nan barwirid. Tanyo vanessa, Bapak Ibu. Ambo ndak urang hebat doh, Pak. Cuma ambo punyo survei pribadi. Survei pribadi, Bapak Ibu, yaitunyo surau tu gai manyurvei bara urang alun bayia pajak, yo, vanessa. Asa alun bayia pajak, desa jurusan itu. Tapi kalau survei surau, yakin, surau Pampan, Kota Pariaman, Kampuang Perak, bara jamaah ko, bara kali wirid e saminggu tu ko. Tahu ambo tu. Kalau Pampan, Bapak Ibu, yo, wirid e duo kali saminggu. Senin cek, Kamis cek. Ambo Kamis, Senin kami bagilir, Bapak Ibu. Kalau Kamis ambo sandiri. Kanyo ka tasawuf-tasawufan, Bapak Ibu. Lah, jadi bapak-bapak kaum muslimin yang ambo hormati, doso nan tigo ko ka diabihan sabalun mati. Kalau badoso, pasti masuak narako. Kalau lah abih doso, insya Allah masuak sarugo. Amin, ya rabbal. Ado tigo doso nan ka diabihan. Ambo baco kini ciek, karano wakatu nan mamisah, karano andeh ko ambo lah mintak waktu kenyo 5 minik tadi, kiro lah balampau 5 minik, lah dituntuik e lamo nangko, cek. Jadi oleh karano itu, maoh pemuda, maoh dunsanak ambo yang mengharapkan kaji ko lamo, tapi kiro ndak bisa kito lamokan. Mudah-mudahan ado urang mati ciek lai sudah ko, bisa awak mangaji lo sinan. Hah? Ndak basumpah tu doh, Bo. Karano apa? Anda ndak paham mukasuik ambo. Jan sampai di rumah urang maningga ko je mangaji. Kok ado wirid ka surau, tolong ramian Itu makasuik ambo sabana e. Awak nan indak paham dek kecek ne, awak manyumpah kan. Asiang-asiang je, ancak anoknyo le. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Diam kalau nggak bisa yang baik keluar. Oleh sebab karena itu, seluruh bapak-bapak, seluruh mandeh-mandeh, induak dunsanak ambo, terutama sekali tuan rumah yang kadang berduka, kami semua yang hadir ikut mendoakan anda yang ditinggal supaya bersabar, yang berpai ka rahmatullah, semoga diampuni oleh Allah Ta'ala. Allahummaghfir lana walil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tiga poin lagi kaji kito. Baa caro maabihan doso tu angku, mako insya Allah, insya Allah, insya Allah di waktu lain akan kito bicarakan. Karena hari ini waktu yang mambateh kito. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan kida jalan ka muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun mandeh-mandeh jo apak-apak. Ari masih suasana lebaran dan gayo, ambo minta maaf. Sabalum minta maaf, pastikan ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Sabalumnyo, ambo minta maaf kapado kito. Mari kito basamo sado alah nan hadir, lai bamaahan awak sado alah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.